Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Раҫҫейри тыл ӗҫченӗсен кунӗ пулӗ. Ӑна ҫӗнтерӗве тылра туптанӑ паттӑрсене сума суса ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫак кун Чӑваш Республикинче чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсене халалланӑ астӑвӑм комплексне хута ярӗҫ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. Ӗмӗр сӳнми ҫулӑм, ҫӗнтерӳ тата астӑвӑм палли. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунисене асӑнса лартнӑ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене халалласа Раҫҫейри пӗрремӗш мемориал комплексӗ уҫӑлӗ. Паллӑ мар салтак вилтӑпринчен илнӗ ӗмӗр сӳнми ҫулӑм пайӗ Куславккари мемориал комплексӗнчи ӗмӗр сӳнми ҫулӑма чӗртӗ. Мускав, Чулхула, Дзержинск, Шупашкар. Ӗмӗр сӳнми ҫулӑмӑн маршручӗ кӗске мар. Вӑл ӗҫ мухтавӗ ята тивӗҫнӗ хуласем витӗр выртать. Чулхулана ҫулӑма тимӗр утсенчен йӗркеленнӗ колоннӑпа илсе ҫитереҫҫӗ. Ҫул ҫинче сӳнсе ан лартӑр тесе ӑна ятарлӑ лампӑпа илсе килеҫҫӗ. Ҫак юхӑм та ман шутпа питӗ тивӗҫлӗ япала, мӗншӗн тесессӗн вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи паттӑрлӑх вӑл, паллах, ҫак ҫӗнтерӳне ҫывхартарас ӗҫе те самаях, мӗнле каламалла, никӗслеме май парса пынӑ, пулӑшу кӗртсе пынӑ. Ӗҫ паттӑрӗн хулисен юхӑмне тӑсса малалла эстафета Екатеринбурга парӑпӑр эпир. Мемориал комплексӗнче интерактивлӑ музей, часавай та тума палӑртаҫҫӗ. Ку ҫитӗнекен ӑрӑва Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историйӗпе паллашма май парӗ. Патриотла воспитани ӗҫӗнче те пысӑк витӗм кӳрӗ. Ӗмӗр сӳнми ҫулӑм чӑнах та сӳнмен. Ӑна нимле вӑй та сӳнтерме пултараймасть. Эпир халӗ ҫул ҫинче ҫулӑма Чӑваш Ене аванах илсе ҫитеретпӗр.